Татын пӧртэм шудон инструментъёс: кубызъёс, шуланъёс, крезьёс, барабанъёс, домбыръёс. Со сяна, выставкаын луоз адӟыны быз, вашкала удмурт волынкаез. Отын кутӥське пу, чипсон, турынлэсь, тростниклэсь элементэз но ачиз мугорыз солэн кунянлэн кизьпуэзлэсь лэсьтӥське. Юромо лэсьтэм инструментъёс сяна, удмуртъёс быгато вал кутыны огшоры арбериосты но, шуом, пулэз, заслонкаез басьтыса, шуккыса, крезьгур лэсьтыны но соя кырӟаны, шудыны, сое ик кутыло вылэм обрядъёсын.